mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona opirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni ku program imene ya kwalembedwa. Iyi ndi program imene timakupatsirani ulaliki kuchokera ku mpingo wa Khristu. Ndipo lero program imene yabwera mosiyana napo ndi imene zimakhalira nthawi zonse. Lero tikufuna timve zambiri zokhudza msonkhano umene mpingo umene wakonza omwe uchitike pa 23 mpaka na pa 25 August 2024 kumene kuti ndi kumitundu ku Lilongwe. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo, ndipo amene tikhale kuticheza nawo program imeneyi ndi mlaliki Naman Kamalunje amene akhale akufotokoza zokhudza ndondomeko ya msonkhano wa chaka chino. Tikulandireni program imeneyi. Zikomo kwambiri. Chabwino, poyamba timafuna tidziwe kuti kodi cholinga cha msonkhano umenewu ndi chani? Zikomo kwambiri. Kwakukulu chimene chapangitsa kuti tikhale ndi msonkhano umenewu ndikufuna kuti tibwere pamodzi ngati Akhristu kuphunzira limodzi makamaka pa nkhani yokhudza mawu a Mulungu. Inde tudziwa kuti timakhala magome athu amene timaphunzira mawu a Mulungu, komabe zimakhaso chinthu chofunika kwambiri kuti tibwereso pamodzi Akhristu tiphunzire pamodzi mawu a Mulungu. Choncho pa chifukwa chimenechi tinachionanso kukhala chabwino kuti chaka chinonso tikhale ndi msonkhano umenewu kuti tipereke mwayi kwa abale athu amene ali mpingo wa Khristu komanso ngakhale ena amene amakhala nawo pa msonkhano umenewu nthawi zambiri. Choncho cholinga cha msonkhano umenewu ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Mukati kuphunzira mawu a Mulungu, ena nkufuna kumvetsetsa kuti kodi kuphunzira kwake kumakhala kotani pa msonkhano wotere? Zikomo kwambiri. Tikamaphunzira mawu a Mulungu kumakhala kotero kuti timakhala ndi maphunziro osiyanasiyana. Ndi maphunziro osiyanasiyana aja ndamene timabwera kupeza ziphunzitsi ake amene ngophunzira bwino pa maphunziro amene aja kuti adzathe kutithandizira bwino kumvetsa mawu a Mulungu. Chifukwa nthawi zambiri mawu a Mulungu awalalikidwa pa dziko lapansi koma sisalalikidwa monga mmene mawu alili chifukwa choperekedwa kwa ziphunzitsi opanda chidziwitso. Ndiye pa chifukwa chimenechi aphunzitsi osowekera chiphunzitso kapena osowekera chidziwitso muli nawo mu mpingo wanu? Amapezeka amene amene anabwera kumene aphunzira kumene ndi amene aja amafunika kuti abwere pamenepa kuti apezera ziphunzitso odziwa bwino cholinga chokuti adzakule mu chidziwitso. Kuti akamalalikira so aja madera osiyanasiyana azikaphunzitsa zinthu zimene zili zolondola ndithu. Chabwino, tikayang'ana ndi mmene dongosolo lakhala likuyendera, msonkhano umene usikuti ndikoyamba mwakhala mukuchititsa misonkhano yotere. Kwenikweni mutu wa msonkhano chaka chino ukulunjika pati? Zikomo kwambiri. Mutu wa msonkhano wa chaka chino tinalingalirapo kuti tiphunzirepo zokhudza kukhazikika pa chiphunzitso cha Khristu. Makamaka mutu umene ukuchokera pa buku la Kolose chapter 1 pa verse yake ya 23. Choncho pamene pali mutu wathu makamaka pofuna kudziwa zokhudza kukhazikika mu chiphunzitso cha Khristu. Pamene pali mutu wa msonkhano wathu. Mwasankha mutu umene chifukwa chani? Zikomo kwambiri. Buku lopatulika Baibulo monga tikawerenga pa 2 Yohane chapter 1 verse yake ya 9 amanena kuti Yesu opitirira osakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Choncho pa chiphunzitso cha Khristu ndicho chimene anthu akakhazikikapo amakhala ndi Mulungu, komanso akakhala okhazika mu chiphunzitso cha Khristu ndi amene ayembekezera ukalowa moyo osatha. Choncho ngati anthu sakhala mu chiphunzitso cha Khristu amakhala opanda Mulungu. Ngati anthu asakhala mu chiphunzitso cha Khristu akhoza kukhala kovuta kuti akapeze moyo osatha. Choncho tinaona chinthu chofunikira kwambiri kuti anthu tiphunzire kufunikira kwake kukhazikika mu chiphunzitso chimenechi. Tinaonanso potengera ndi nyengo imene tiyenderamo mu dziko. Anthu ambiri akakhala mu chiphunzitso cha Khristu tipeza kuti achisokoneza chokamo. Ndiye timafuna kuti tilimbikitsane kuti sizofunika kuchoka mu chiphunzitso cha Khristu chifukwa ndiye maziko a chipulumutso chathu mu m'badwo uno wa lero. Malinga ndi chiphunzitso chanu kapena kuti malinga ndi Baibulo, kumakhala koopsa motani kuti Khristu achoke mu chiphunzitso? Pamene pa 2 Yohane chapter 1 verse 9 anena kuti Yesu opitirira osakhala mu chiphunzitso cha Khristu. Akati upitirira ndiye kuti wachoka mu chiphunzitso ali kumbali ina. Ndiye aonena kuti ukakhala opanda chiphunzitso cha Khristu umakhala opanda Mulungu. Ndiye pena paliponse amene ali mpulumutsi wathu ndi Mulungu. Ndiye ngati sukhala ndi Mulungu ndiye kuti moyo osatha sungopeze. Malomo kapeza moyo osatha umene ukalangika ndithu pa tsiku lomaliza. Chabwino,
ndi mitu ina iti imene mukhale mukuunikirana kapena kuti imene mukhale mukuphunzitsa pa masiku atatu amenewa? Komanso ndimafuna mutakambapo mwachidule kuti mukati mpingo wa Khristu, tinaonapo ena amafunsa kuti ndiye mukuti mpingo wa Khristu ifeyo nanga kangani mukudzisankha? Ndizoona adi kuti pakuzukhala funso limeneli. Yesu pamene anali pa dziko lapansi anachonoka chinthu chofunika kwambiri, atathandiza Ayuda amene anawapeza muchipembedzo. Anaona kuti pakapembedzedwe aka sikokomezeka ndi Atate aka, ndiye chifukwa Atate anandituma ine kuti ndibwere ndidzakhazikitse chiphunzitso chimene anthu akapulumuke nacho. Ndiye chiphunzitso chimene kuti chitetezeke chinamukomera Yesu kuti akhazike mpingo wake. Ndiye pa Mateyu chapter 6 verse 18 Yesu anadzakhazika mpingo wanga. Ngati mpingo umenewo umene uli ovomerezeka ndi Mulungu, ngati anthu sakhala mu mpingo umenewo ndiye akhala mu chipembedzo chimene sichili cha Khristu. Choncho Bible limatchula kuti ngati anthu sali mu mpingo wa Khristu pakapezeka mipingo ina, Bible limatchula kuti ndi mipatuko, anthu amene anakana mawu achoonadi. Chabwino. Mukhale mutifotokozera zambiri kuti kodi chiphunzitso chimenechi kodi chikuzama motani komanso kuti mwina anthu angachimvetsetse motani. Koma ndimafuna mutafotokozapo za mitu ina mwakamba kuti mutu wa msonkhano ameneyo ndi kukhazikika chiphunzitso cha Khristu. Nde mitu ina imene ikakhale ikukambidwa peno kuti imene alaliki akhala akutakasula ndiyo tani? Zikomo kwambiri. Mukuona kwathu malinga ndikuona mmene dziko likuyendera, chinthu choyambira chimene tinaona kuti tikaphunzireso pamene pano chokudza banja. Dongosolo la Mulungu pa nkhani ya banja, dziko lapansi lukana ndithu. Ndi anthu ochepa chabe amene akhazikika pa banja lovomerezeka ndi Mulungu. Choncho tinaona kuti ndi bwino aphunzitse kuti banja limene Mulungu analika ndi lotani, nanga munthu akati wakwatira banja limene likhoza kudzatha pa zifukwa ziti, nanga tikhoza banja makathera ukoti. Koma buku lopatulika Bible kuthetsa. Buku lopatulika limati banja. Bible limanena kuti banja likhoza kutha pokhapokha mmodzi wa pa banjapo wamwalira, zimene zalembedwa pa Roma chapter 7 kuyambira verse 1 mpaka na verse yake ya 6. Komanso pa Mateyu chapter 19 verse yake ya 9 amati banja liyenera kutha pokhapokha ngati wina wachita chigololo. Amene sanachite chigololo ndi amakhala ndi mwayi osankha kukhululuka kapena kuti banja lithe ndithu. Ndiye pamene mukufotokoza za mutu umenewu wa banja, ndi pamenenso tukamba kuti ngati kwathu kuno ku Malawi komanso mayiko osiyanasiyana nkhani za banja zimakhala zovutirapo. Peza kuti mabanja mwina kutha kudzera pa khoti, kutha kudzera kwa afumu, kwa DC, komanso ndi zifukwa zimene unena kuti banjalo likhoza kutha. Peza kuti mwina akazi akungokupanda, usalisiye ukhalabe momwemo. Chimene ungachite ngati sungakwanitsa kukhala pamenepa ndi mkazi nthawi imeneyoyo, uyenera kuti ukhale pawekha. Chifukwa chovomerezeka ndi Mulungu pamene pakadalibe. Zikhoza kutheka kuthawa mkazi akumbenya ndi ukakhala pawekha. Waliona kuti banja ndilovuta mkazi amamenya, ndi ukhale pawekha. Ndi ukakhala pamene pajapo kuonanso zovuta zina, mkazi ngofunika ndithu upite ukapilire kumzibakira zimenezo. Dongosolo la Mulungu limenelo. Banja liyenera kutha pokapokapo ngati wina wamwalira kapena mmodzi wa iwo. Ndiye kuti anthu akaphunziranso kwambiri akaphunzira banja akapirira pa zimenezi. Chifukwa aphunzitsa akozeka zimenezi ndithu. Azama kwambiri. Kupatula banja ndi china chinthu chimene anthu akaphunzira. Zikomo kwambiri. Palinso timafuna tikaphunzire zokhudza aneneri ndi zozizwa. Pa dziko lapansi pano anthu saumvetsa bwino, ena amakhulupirira zozizwa kapena aneneri akadalipo. Kulibe? Pamene ena amakhulupirira choncho, ena amakhulupirira kuti ife timakhulupirira kuti kulibe. Zozizwa ndi aneneri kulibe. Zidalipo. Kandama zodabwitsa chani kulibe? Zozizwitsa zimene Bible limakamba kwa anzathu adachitapo. Zimenezo zinkadikira Bible limalizike kulembedwa. Ndiye Bible litamalizika kulembedwa, Bible latsimikiza kuti zozizwitsa ziyenera kuti kulibe ndithu. Anenerizo analipo lero kulibe. Timvetsetse bwino bwino. Mukati aneneri kulibe. Mufuna mwaphunzitsa zimenezi. Tati tambasuleni kuti kodi amene akumvetsera kapena kuti amene akutionera. Nkofunikira motani kuti akapezeke ku msonkhano umenewo masiku atatu amenewa kuti akamvetsetse za nkhani imeneyi. Nkhani imeneyi ndi imene yakhala ngati kuti mdziko lino ndi imene yakula kwambiri. Nzoona. Tiwapempha ndithu anthu amene akufuna kudziwa bwino za nkhani ya zozizwa kapena aneneri kuti zili pati.
abwere ku msonkhano. Buku lopatulika Baibulo likatifotokozera mmene aneneri adakhazikira ndi Mulungu mu mpingo, kodi nanga aneneri anagwira ntchito yawo motani, nanga kodi ngati lero tili nawo kapena kulibe. Aphunzitsa kozeka kuti akatitanthauzire buku lopatulika Baibulo kukatsimikiza kuti ngati anatha pa zifukwa izi. Zimenezo zimene ndithu abale ndi alongo maso ena onse ofuna kuphunzira mawu a Mulungu akaphunzira kusonkhano umenewo. Tili mpulogalamu imeneyi ya Kwalembedwa imene tikucheza ndi mlaliki Naamani Kamalunji amene akufotokoza zokhudza msonkhano umene ampingo wa Khristu akonza ku mitundu kulilongo pamene pandi pa mitundu CDSS kuyambira pa 23 mpaka na pa 25 August 2024 akutiunikira zokhudza msonkhano umenewu, cholinga chake komanso mwina zina zimene anthu akakhale akuphunzitsa. Ndiye mwafotokozapo zokhudza mwina aneneri, mwafotokozapo zokhudza banja, ndi china chiti chimene chindichiritse ine kuti masiku atatu amenewa ndikapezeke kumsonkhano umenewo makamaka pa nkhani yokhudza chiphunzitso cha buku lopatulika. Zikomo kwambiri. Takozanso kuti pakakhale makamaka tili ndi funso loti kodi mkhristu ndi ndani. Tifune tikamvetsetse bwino kuti mkhristu ndi ndani. Nthawi zambiri mu dziko chifukwa chosamvetsa bwino kuti mkhristu ndi ndani, anthu akungodzitchula kuti ndine mkhristu, nthawi zina mwina ungoganiza kuti wina inu ndinu mkhristu inu. Chifukwa tsiku lina kumene nditagwa ndi njinga inu mudandithandiza kudzuka pamene pacho koma manje ndi mkhristu. Kodi pamene pandichoneza cha munthu choti basi zatemo ndi mkhristu. Ndiye buku lopatulika Baibulo lifuna likatithandize kudziwa kuti kodi mkhristu ndi ndani. Ndipo aphunzitsa akatilongosolera kuti mkhristu ndi wakuti munthu akadziyesa kuti ine ndili ngati mkhristu ndamene taphunzira apa ine ndine mkhristu kapena sindine mkhristu. Ndipo ngati sindine mkhristu ndichite bwanji kuti ndikakhale mkhristu. Zimenezo zimene zakonzedwanso kuti tikaphunzire pa tsiku limeneli. Choncho nchinthu chofunikiraso kwambiri kuti munthu akamati ndi mkhristu azidzimva kuti ndine ndi mkhristu kapena osizongotchulidwa ayi. Mbuku lopatulika Baibulo analipo anthu ena ankaganiza kuti amene ndi akhoza kupulumutsidwa palinga zimene amatanizi auchitasi. Koma tikaonanso aziphunzitsi ena amene amaphunzitsa zokhudza chikhristu anamuwuza kuti muperewerabe kukhudzana ndi chikhristu. Ndiye ngati mufuna kukhala mkhristu endani motere, chitani izi. Ndi aliponso kufanana ndi otere masiku athu ano amene amadzitcha kuti ife pa khristu tife. Koma kuli kuti mbuku lopatulika Baibulo silikuwavomereza kuti onda khristu. Malinga ndi buku lopatulika Baibulo limanenera malinga ndi buku lopatulika linenera chifukwa mwina anthu akhozongonera ngati kuti mwina ndi kudzitama koma ndi kudzimva chichewachi timati kudzitama nchola kwe koma kudzimva chifukwa cha buku lopatulika Baibulo kudzimva kulipo ndithu chabwino. Nde mwina ndi china chiti chimene anthu akaphunzire chifukwa nthawi zambiri umakhala kuti ali ndi njala yofuna kudziwa zina mwina zimene simunayike pa mndandanda wa mitu imeneyi. Mwina palinso mutu wina umene tikaphunzire ku tsiku limeneli. Tikaphunzira makamaka ubale umene ulipo kapena umodzi umene ulipo pakati pa Yesu ndi mpingo wake. Anthu ambiri sanamvetse bwino zokhudza Yesu ndi mpingo wake. Anthu ambiri amamudziwa Yesu koma zoti Yesuyo anakhazika mpingo wake weniweni anthu samazidziwa. Ndiye tinaonanso kuti masonkhano umenewu anthu obwera adzadziwe kuti Yesu amene timamulankhulayi kupatula mipatuko imene ili pa dziko, Yesuyo ali ndi mpingo wake umene umatchedwa kuti mpingo wa Yesu kapena kuti mpingo wa Khristu m'buku lopatulika Baibulo. Ndiye tifuna tikagawane nawo abale athu kuti Yesu ali ndi mpingo wake. Choncho monga mmene zilili mwamuna ndi mkazi timaphunzira kuti ndi chinthu chimodzi. Mwamuna ndi mutu, mkazi ndiye thupi lake. Ndiye chimodzimodzinso Mulungu anakonza kuti pakhale Yesu amene ali ngati mutu, ndiye mpingo ngati thupi lake. Choncho tikamaona Yesu ndi mpingo wake tiona chinthu chingati chinthu chimodzi. Monga mwamuna wanzeru amakwanitsa kuchita chilichonse kuti banja lake lipulumuke kunjala kuchani, Yesu salokozeka ndithu kupulumutsa thupi lake kumene ndi mpingo. Zimenezi ndi zina zimene abale na obwera ku msonkhano tikalimbikitsana nawo komanso tikawunikire kuti Yesu adakhazika mpingo wake umodzi osati ambiri, adakhazika umodzi wokha wake. Ndiye zina zimene tikaphunzire ku msonkhano umenewo. Kuyambirira kuja munafotokozapo kuti anthu amene amayenera kusakatula mawu kapena kuti anthu amene amayenera kuphunzitsa amene okhala amene ndi achidziwitso kapena kuti ndi ozama mawu a buku lopatulika. Kodi ndi ndani amene akaphunzitse kumene? Zikomo kwambiri. Tinaonadi kuti chinthu chofunika kwambiri kuti
pamene tipeza ziphunzitsi tikhale kuti anthu aziphunzitsa amenewo akhalidwe akadaulo kuti baibulo amalimvetsa bwino, chifukwa baibulo limanena kuti ngati wakhungu atsogolo khungu mzake ndiye liwonse awiri akagwa mbuna. Ngati pa sonkhano limene tipeza ziphunzitso salidziwa bwino buku lopatulika baibulo ndiye liwonse amene akabwera pa sonkhano akatenga zinthu zolakwika m'malo mwake mopita ku moyo osatha anthu akhuzuka onongeka. Choncho pa chifukwa chimene titakhala tipasi tinaonabe kuti tipeza ziphunzitso odziwa bwino baibulo, ndipo ena mwa iwo tinayisabe kuwasokola kwa anzathu aku America. Moti pali mbale wina timati mbale komanso Ronald Gilbert amenewa ndiye amodzi amene akonzekera kumene kuti adzatiphunzitse pa sonkhano limenewo. Mwachita wayitana kapena tachita chowayitana ndege mwakweza ndithu kapena ayi ife tinangowafuna ndiye tinapemphabe abale ndi alongo aku America kuti athandiza transport tikuwafuna kuno ngati ifenso abale awo. Iwo anabatizidwa monga mwa malemba, ifenso kuno tinabatizidwa monga mwa malembo, ndiye tinaonabe kuti chinthu chofunika kuti ayitane ndithu adzatithandize kuti tipelepera pati pakudziwa choonadi. Choncho abale amenewa akubwera ndithu, komanso tili ndi abale ena ochokera mdziko la ku Mozambique, komanso alaliki ena adzachoka akumalayiko kuno akonzeka ndithu kuti atilimbikitse. Ndikuti amene mukufotokoza wanu tsopano kuti ochokera kuno ena ochokera ku Mozambique, ndikuti amene wanso munali ndi nthawi waunika bwinobwino makamaka chiphunzitso chawo kobasi ngodapo kuti nga ku Mozambique bwera aphunzitsa amene tinapezako kuno kwathu ku Malawi komanso anzathu aku Mozambique sitinangokapeza kuti basi tasangalatsa zaphunzitse yayi. Iwowa ndi abale ena amene akhazikika kupa makamaka pa masukulu amene amaphunzitsa zinthu zolondola. Ena mwa iwo anapitako ku sukulu ya ku Zambia ya mpingo wa Khristu, komanso kuno kwathu ku Lilongwe School of Biblical Studies ayesa kusula ziphunzitsiso lidziwa bwino baibulo. Ndili masokola pakadaulo amenewo kuti inu tabwera tifuna apa anthu adzapeze choonadi. Ndiye choonadi kuti tichipeze nchofunika inu amene mudaliphunzira bwino buku lopatulika baibulo. Ndiye sitinasankhe mpwepha kuti adzaphunzitsa pamenepa. Osuzongoti basi ine ndikubwera ine nimalalikira sonkhano lake sumenewo ayi. Sikuti munthu akabwera koja kuti sindikuphunzitsa ine ayi. Ophunzitsa akozi palibe zizongoti panali auje lowani ayi zapa maliro zimezicha. Pa sonkhano ndi sonkhano mene limachita kukonzekera ndithu. Chabwino tikudziwa kuti nsonkhano mene mwakhala mukuchiritsa ndithu kwa zaka zingapo. Mafuna mutipatse chithunzithunzi kuti kodi zakhala zikuyenda motani. Tikukumbukira nthawi ina nsonkhano mene simudachite chifukwa cha zina ndize kapena tasokoneza ndife. Nsonkhano kauchitika chaka ndi chaka ndithu? Msonkhano mene utakhala umachita ndithu kwa chaka chilichonse. Koma nthawi ina azungu asadabwere. Azungu sanabwere. Malinga ndi kuti paja tinakumanako ndi fulo lija la matenda ja COVID zinawapangitsa kuti sangathe kubwera potengera ndi mmene malamulo oteteza anthu m'mayiko komanso ndiye chifukwa chake azungu sanabwere ku masonkhano kuno unachitika ndithu. Ndithu ndiye sonkhano mene wakauchitika ndithu pafupi chaka chilichonse, chifukwa chaka chinonse naona kuti tichite sonkhano meneyo. Chabwino ndimafuna nditadziwa ochokera kwa inu akamalonje kuti pa zaka zimene mwakhamuchititsa sonkhano meneyo nkumona kuti mpingo kupindula kapena kuti akhristu mu mpingo akupindula chifukwa pali kumangochita zinthu mati ayaya papa ndi tili mu msewu kupeza kuti zikuonetsa zipatso zilipo. Zikomo kwambiri zipatso zoonetsa kuti pa sonkhano mene timapindula zilipo. Chinthu choyambirira chimene ndingatchulepo zimene zaonetsa kale kuti sonkhano mene umapindula komanso anthu umabweretsa chikoka kwa anthu. Chifukwa sonkhano yoyambirira tinasonkhanapo pafupi anthu okwana 5,000 koma tsopano udabo kuti sonkhano wachiwiri wake ndadzapeza kuti tini anthu okwana 7,000. Tipeza ndiye kuti anthu 5,000 aja akamakafotokozera zawo kuti kumene kumakhala maphunziro olondola ndiye kuti anthu amakhala ndi chidwi choti abwera ndithu. Taonaponso nthawi zina peza kuti sonkhano pa chaka chinachi tinali ndi 7,000 peza kuti afika 8,000 zimene zikupatsa sonkhano mene umatani umapindula. Komanso zotuluka mu sonkhano mene ambiri amanena ndithu kuti ineyo popanda sonkhano mene banja lakasirika namangika, koma ndakakamiza wamuno tilipite ku sonkhano mene pokaphunzira phunziro la banja langa lidakhazikika ndithu. Zimenezi ndi zipatso zina zimene zimatuluka mu sonkhano mene. Komanso pali abale ena amene kale sankadziwa kuphunzitsa mawu a Mulungu, tukamba pano m'magomero awo ayamba kuphunzitsa chifukwa chakudzatenga ukadaulo pa sonkhano mene. Ndiye komanso pamapezeka anthu amene ayamba kumene mpingo wa Khristu atamva chiphunzitso mpingo koma umene ife tikapezeka nawo moyo osatha amabatizidwa kulowa mu mpingo wa Khristu.
zochokera mu msonkhano umenewu. Izi ndi zina mwa zipatso zomwe zilipo makamaka zimene zimatuluka mu msonkhano umenewu. Mwanena kuti msonkhano umenewu ndi wa mpingo wa Khristu. Yeah. Ndimafuna ndimvetsetse kuchokera kwa inu kuti amene mukunena kuti enanso ndi olandiridwa. Yeah. Ndino masuka motani kuti amene akutsatira program imeneyi nawonso achilandire mwa iwo kuti komatu ineyo nanenso kuti ndithu kapezeka nawo ku msonkhano umenewu. Yeah. Tikamati msonkhano umenewu ndi wa mpingo wa Khristu, kutanthauza kuti ife mpingo wa Khristu ndi amene takonza. Koma anthu amene tikuwafuna pa msonkhano umenewu si mpingo wa Khristu okha yayi. Chifukwa cholinga chathu china ndi choti tatenga anzathu amene sanalowe mu mpingo wa Khristu kuti abwere kulowa mu mpingo umenewu. Ndi alowa bwanji pafunika taphunzitse mawu a Mulungu. Chocho kaya amapembedza chipembedzo china si mpingo wa Khristu. Kapena somwina amangokhala kumene sapembedza, onsewo tikuwafuna kuti abwere pamene patidzaphunzira limodzi mawu a Mulungu. Ndi cholinga cha Mulungu chofuna kuti aliyense aphunzire mawu a Mulungu. Chifukwa chakuti mukuphunzira mawu a Mulungu pamene timadziwa kuti kodi Mulungu amafunanji kwa ife. Choncho pa chifukwa chimenechi tikuwalandira onse amene abwera pa msonkhano umenewu. Si wa mpingo wa Khristu amapembedza chipembedzo china kapena amangokhala sapembedza. Msonkhano umenewu ndithu ndi wawo. Kulipo tu kwayitana anthu kuti bwerani koma upeze kuti anthu kungochoka osadya. Choka njala. Malandala ta koma anthu amene aja inde mawuwo ndi atipatsa. Komano nkhani yoti samala sadatisamale. Nkhani yokhudza chakudya komanso amene akubwerawo akonzekere motani chifukwa nkutheka wina kuti ambale nkaipeza omweko, kapu nkaipeza omweko, komanso sipuni nkaipeza omweko. Yes. Aliyense amene anabwera ku msonkhano umenewu, palibe msonkhano umenewu unatha munthuyo amanyamuka kuno mapita kwawo aunena kuti msonkhano tukumawo ndi onalipo ndithu koma tachoka ndi njala. Msonkhano umenewu sukhala choncho. Msonkhano umenewu aliyense amene wabwera pa msonkhano umenewu kumbali ya chakudya ndi sachoka ndi njala. Chimodzimodzinso chaka chino takonzekera china chilichonse chokhudza ndi msonkhano umenewu. Chakudya nchokwanira. Tikamakamba zokhudzana ndi ndiwo, madziwa ndiwo. Osati lepo. Lepo akapezeka ndiwo omapha. Imachokera kwa kupa mafumu amadziwa bwino kuti ndiwo chinthu chimene anthu amapha. Choncho kumene ndithu pali ng'ombe zimene ndithu ngati zikabwerere chifukwa chokuti anthu sanabwere akumana ndi mavuto ena sanabwere. Koma pankhani chimene mwandisangalatsa kwambiri kuti ndiwo timapha. Osangoti basa ndi ndiwo kunali ndiwo kabije kaika kabije kumanene ndiwo amacha timati masamba. Koma ndikamati ndiwo ndito kamba mbali nayi ndithu. Ng'ombe zilipo zimene zakonzedwa kuti zidzaphedwa pa msonkhano umenewu. Amene sitidya ng'ombe. Amene simukudya ng'ombe nditi nkhuku. Nkhuku zilipo ndithu. Mbuzi zilipo ndithu. Ndithude achina chilichonse tinasabe kuti ngati munthu akuonongeka pa tsiku lotsiriza chifukwa chisakhalifa cha ife koma chikhali mbali ya iyeyo. Koma pa nkhani ya chakudya, nkhani yokhudza ng'ombe, pa nkhani yokhudza na malo ogona, izozo ndiye anthu asade nkhawa. Malo ogona ambiri sipokhapo. China chimene timafuna kuti tikambepo ndithu ndi choti mpingo wa Khristu timakonzekera mu njira zingapo pofuna kuti sezina msonkhano mukapanda okonza bwino chakudya chimakhalapo koma anthu amakhabe ndi njala. Ndiye pa msonkhano umenewu timagwiritsa ntchito mazoni. Ndiye kuti pali mazoni osiyanasiyana amene anthu akadziphikira okha. Akangopita kukatenga zakudya nukadziphikira okha. Ngoti china chimene chingakumbutse imene singasokoneza. Chimapangitsa kuti aliyense adye. Chifukwa alendo ochokera kutali ali ndi zoni yawo imene idakonza kuti ndi awawa amene sa mpingo wa Khristu. Pali zoni yake mpingo wa Khristuwo ndiye kuti patidapatsa zoni ya mpingo wa Khristu. Acha akabwera akalandidwa ndi zoni imene. Ndimene dosa amene sili ya mpingo wa Khristu koma tabwera pa msonkhano palibe zimenezo. Zimenezo zakonzedwa mu njira iliyonse. Palibe amene abwera pa msonkhano umenewu adzachoka ndi njala ayi. Koma pokhapokha ngati iyeyo pazakudya zimene takonza pamenepa sakudya chifukwa chomwe kuchipatala namuletsa ndi zifukwa zake. Komanso tidzakudya zokulibe pa msonkhano wake umenewu ayi. Moti china chimene ndifuna ndipitize ndikuwatsimikizira omvera ndi akamabwera abale ndi alongo kumene aliliko akumbukire kuti pa msonkhano wathu timagwiritsa ntchito mazoni. Ndiye nchofunika zedi kuti abwerere zophikira zimene nthawi zonse amakhala akubweretsa pa msonkhano umenewu
kuti sizongoti mapoto ndikapeza komweko. Hayi mapoto ayi. Ndi zoni yanga koma mapoto komweko. Hayi mbale zophikira zichokera kwawo. Oh. Iwo akungubwera kuno kuti adzapeza kuno zakudya zilipo. Iwo chimene achite kungobweretsa mapoto. Yeah. Koma zakudya zadzapeza kuno ndiwo makamaka. Ndiwo masamba. Masamba tangowayiye kuti pajaza omwe amanyati kuti masamba ndofunikira. Koma gawo lali kuno tuli nakoza tiyo zinthu zoti iyayi msonkhano udzakhale msonkhano wopambana kwambiri. Ndithudi ndipo chimenecho ndiwakumbutse ndithombera kuti ayesetse abwere atenge zophikira mbale babaibulo nyimbo polembapo cholembera nzofunikira kwambiri. Chikati mene ndachitira. Monga machitirapo. Ndiye kuti muzikati munthu aphunzitsa akayika mutu waphunziro ndiye kuti umalemba mutu waphunziro. Akamafotokozera komanso amayika mitu imene akuphunzira iwe umalemba kuti mavesi amene aja. Zimakuthandizira kuti ukapita kwanu ukakayina nthawi yosanthula kuti buku lopatulika baibulo ulimvetse ndithu. Chabwino inetu ndathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti sabata yamawa tidzapitiriza makamaka kutsindika kuti kodi zili motani zokhudza kukonzekera msonkhano umene. Zikomo kwambiri. Mwina nkutheka tafotokozera zambiri koma mwina nkutheka kupelepera pa zinthu zina mwina anthu akadakonda akadadziwa zinthu zina ndi zina. Nambala tsopano akhoza kuimba tu nambala zilipo pali 0 2766 81 ndibwerezeso 0 2766 6018 komanso tili ndi 0 379 5018. Basi akaimba pa manambala amenewa ndiye kuti zina zimene anafuna adziwa ndithu. Iyayi tathokoza. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Naman Kammalunje mlaliki wa mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu modzi wa Sanduliza paja. Modzi wa Sanduliza yes. Machuka kuchika mwini kumene. Pali muli kuchika mwini. Namba kumudzi kwa Msampha ti jadzawo. Ndewo kumulika mwini. Wow, asakuthamangise. Hayi nimati kati ndithawa amafuna adzinjani. Tesakathamangise. Chabwino amenewo ndi Naman Kammalunje amene timacheza nawo amene ndi mlaliki wa mpingo wa Khristu amene amafotokozapo zokhudza msonkhano umene mpingo umene wakonza kumeneko ndi ku Mitundu ku Lilongwe pa Mitundu CDSS msonkhano umene uchitike kuyambira pa 23 mpaka na pa 25 August. Tikudziwitseninso kuti mutha kutsatira zonsezi kudzera pa tsamba lawo la YouTube limene ndi Lilongwe School of Biblical Studies komanso iwowa ali ndi Facebook page. Ina ndi Dickson Chivwati Gono ndifuna nthawi yopambana pamenenso tikuti msonkhano umenewu akuti ndi aliyense ndipo inu mukuyeneranso mukapezeke kumeneko. Zikomo kwambiri. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopilira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona